N Y B A Th, bath. Okay, mae'r gair tric a chlic heddiw yw M I R, mair. N Y B A Th, bath. B L E ble? M air, mair, B U S, bws. B L E ble? M air, mair, B A G, bag. B L E ble? M air G A F gath. B L E ble? M mair H et het. Ble mae'r C-A-R, car? Ble, B-L-E, ble mae'r B-A-T, bat? N, Y, B, A, Th, bath. O, a dyna nhw gyd yn y bath. Diolch guys, hwyl!